Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, kali ini pada hari Rabu tanggal 3 Juni 2020 di kandang Kitat Masbit Farm Karangpuri Wonoayu Sidoarjo telah panen 4 puter belung dari berbagai indukan dan 2 terkuk Kelantan, dan bisa disaksikan juga ada split putih, bahkan indukan di atasnya ada juga silver atau leopard. Jangan lupa like dan subscribe saya, Mas Rani. Terima kasih.